Horas mari hita saluhutna bino parno putar raja sila sabungan siwaru turpuk nomor hojahat tu sila lahina bolak. Horas. Mau lihat tema di tuhatta, mau lihat tema di parpungatta. Apara di tikion. Begiot tama panorangion. Dia. Mangopoi jabu dohot mopo. Asarak mah itu begesa. Hatorangan nabi nuatun ni. Oppu depan si haloho. Dohot opun. Mau lihat ma? Pinasaha ma tu oppu depan. Mau lihat? Horas Pak. Jadi semua kita mudah. Ya. Ya, horas mari kita po para putar raja sila sabungan sualu turpuk namar hojaku sila lahina bolak. Obar tu materi naung di padar ni amata prologer na kininganinon ima mangopoi dohot mopo. Jadi di hamua manami mangopoi do mopo hadumuan Hadumuanna ima rap pa memasuki jabu memasuki jabu ne baru ate alai pemakaian mangopoi asing doho menamopo asita kasta boto ate mangate. Nah jadi mulak maita tu materion perjulu majolo tabahas di mangopoi. Dia apa manami? Piga-piga pejabu ni nak puna sajabu. Sian sedia gorang jabu ni holas sadado na di opoi. Di bongoti bui. Alim molo de opoi holas sadado. Adong hatani na tua-tua ramat dokon molo jabu na di opoyon sianima ibana noborhat molo ropa joni Tuhan. Ate. Napa duahon? Jabu na di opoyon dang buyo di gadis. Mahaduan nagabi jabu parpungu-punguan si jabu patane gabi jabu persaktian asa taboto te molo jabu patane artinya jabu ni natorasta akaya nak koton sada generasi dope di dokumen jabu patane ate asa tengok ya. Dong satu jabu patanion tu generasi paling mau satu papituhon oma nagabe jabu persaktian setak kasta boto dia do jabu patane dia do jabu persaktian. Nah molo songonido sakap nina puna saja buhon siam mula nai ditikin apa jongjokon nu ngatakas direncanahon di nama jo tukang nunga di jo di sino nak katulang na do hula-hula na bahkan satu bonaniari ate jala dinatikin apa baen peletakan istilah nu angin peletakan batu pertama mana na pajong joko bagasinon dan itu nunga tulangna mabait tangiang siron on maperumuan doon ditiki neneng manguli na puna sejabu karoro
patio matani mual di pabrohat tulang nado imaguana bona ujuk mar perdumuan do ya teh asa takas tamu to nah ditiki na pasa bain peletakan istilah nonginon batu pertama inon di bait tulang nama di son ima pirani manuk miak istilahna miak merodang orang pirani manuk bodoh di bait do gebiri jadi ngatakas dong sama miak anggiat mar miak persarian ni ima namangingan di Jabon song ni muse di bain kita gurguron nomor lapatamon asal giat gurgur persaulian persambutan di namangingan di Jabon ate itu arti non adong dope namanya bay sanggar adong dope namanya bay lana asing nomor perdumua ma filosofi ini inon anggiat hipas jala maduma namangingani bagasinon nah dosae di tupan Jabon manang di pauli Jabon tentu di bongotima dalam molomar bongot Jabu omma ulaun nau masai balga di hita batak mau poi Jabu omma ulaun nau balga jala di son somalla penjuhutina sikon si gagak duhuk do boidoon si semet ibulu boidoon si lumatak manang gaya tuba idon jala gokop pedison belgema mangerbang ma gokonon sahap mon tu bonan yari ate emang ate jadi somalna di son dia mua manami hasatan ni turu-turu si panganon tu tulang ni amata napuna jewi itu somalna ale mungkin ra adong di luar nasing dang songoni ale mulu pada umumna do di daerah Samosir do akala nong maliangna ya turu si panganon tua dopan ni tulangna mar perdumuan doinon ima tiki napatio matani mual di nama robot tulangna na permisi tulangna manang mangido tangi yang tulangna di pasahat ima tarsongon bona ujukna ima perbueni tangi yang ditulanginon bui bana mabaisada bagas Jabu marang si bagading tua ate amang ate dah ima tarsongon ima prosesna dan pola gejang di patorak kami masuk mahita muse mopo molo mopo on didok maon tusada na tua-tua na marujungulu nau marpahopu nau saur matua mopo tu jabu naso pinukan di tanganna manang batangna manang peti matina itu berbeda teh kan sama-sama masuk do nak molo mangapoi jabu berarti jabu na parjolo sahali diingani alana ditupan dang dituhor dibangun inna ditupan ido ya poi dang jabu na dituhor molo dari jabu na dituhor dang umang poi te marbongoti do somal non alina ditupan na dibangun sia nol satu na jadi
ima dioppoi. Songoninang mopo kan berusaha lipe baru ipe jabu-jabu na baru dibuka dimasuki. Nah ini perbedaan tadi. Jadi asa taboto di son pemakaian hata mangopoi do mopo. Unang salah. Molo mangopoi berarti jabu na pinukan di tangan na. Ima da dimasuki. Ale molo mopo memasuki jabu na so pinukan di tangan na. Nah, jadi sautik dunia perbedaan inon ale unang salah kita medokon mangopoi mopo. Nah itu hati jelas sikon mulo amahiro bah tulang nama nagabe nania banget di sinon na berperan sitakas tabo tate ulak kosal nai unang salah kita mawake hata-hata mangopoi doh mopo di Batak Toba dah gitu. Bolo mangopoi ima memasuki jabu na pinuka di tangan na. Molo mopo memasuki jabu na so pinuka di tangan na. Artinya ima peti mati manang batang tarimara na boy di patorak kami Tuhan mu akamanami ate tungadong na orang takas di panorang yon nami pertikeno di pasatami Tuhan mu amang betima ya ya jadi mulai mak betul anu suku-sukun taringot tu na mangopoi at orang so mangopoi jabu kan waktu kan ada Paulion bagas molo di patu pa mangopoi waktu kan ikunan udah pelatakan batu pertama waktu dalan na tu samuse jalan na pelatakan batu pertama molo na yahu bigi na parjono mamyakon tong tulang itu dalan na muse nagabuh tulangan no so panggoris panganon di mangopoi suku-sukuku pada takap batu pertobang na batu pencuruan di sebelah dia do napasna mono di mana pasogit inganan di awan karena udah jalan gabe do di simang na gabe kamar tidur do nang na gabe kamar mati tersoni na kedua pun masih ingat tersoni nak mopo do betua tuna tua nang sarma tua jala nang marpahoku di mana nang sarma tua ada nang marpahoku puro pe aru guarnion sarma tua anak kan molo hatamo pun naking do betua nang sarma tua jala nang marpahoku jadi molo nga sarma tua berarti na kan nga hasokotan ya nakonna ada yang nang marpahoku aru guarno tu sod mo po hata mo poro tersoni mak boleh di apa udah nami jala jujur do terjadi songorona teh nian taringot batu barsuhi do teh dia pada barsuhi nah ya binoto dakwoto adong batunya mau udah dong jadi taringot batu barsuhi on dang adong sada ketentuan on di Purba do, di Anggoni do, di Daksina do, dan ada sada ketentuan. Alai nahyani paihut-ihut dangi do, pada umumna on dimulai sejabu bo nama. Alana isot do idoko kedangi do, balga jabu ada kana makoron tu jabu bona kan idonoan isi do bahkan peletakan ni pemakaian ke hau-hau no dinggen no belga kawisada itu di jabu bona pada umumna ate jadi molo binereng do pada umumna inon binereng ale dang arong uboto sada ketentuan nek konsongoni ale nah ya bereng di jabu bona di sino dibaen imat tasong batu parsuhi alana di sino ima pusat tumpuan
Jala hawi pedung di tik-tik. Karena dong manik tik. Mamining. Dung mamining. Lapatan na maminingi. Di titik hawi. Di boto kualitasna BH. Di dia do. Pek koron hawon. Molo sona si hildo ana. Berarti ima kualitas nomor sada. Ima dibain di jabubona. Ate. Nyata semua ni mak. Nah. Tersama ni dokon dia manguda inon dak kiningan inon. Adong sana da tua-tua dong mat pahopuro be alunga sorma tua. Mo poro dokon inon manang pamasuk ku bagus jabu-jabu dah kan inon wangin. Badi sima adong hasil tonggoraja. Tonggorajai. Kana itu. Beha hasil tonggorajai. Siat tonggorajai ino wangin kan nunga dijaha jujur ngolu. Dung sia jujur ngolui di botoma. Alai terjadi dang marpau pudobe. Alai roha suhutoninon dipangido asa ulau ni ulau saurmatua. Ya, beha keputusannya ka raja-raja nanti nungguin termasuk aka ulah-ulah dok tulang idon wangin inon. Molo ditolopi do inon ulah pangiduan ni hasuhutoninon ulau saurmatua. Istilahnya akan dipakai mopo. Ale mulu nang ditolopi do sari matua do indah dan didok mopo. Kan ini nuangin on. Jadi hasil tonggoraja itu pangarapoto rido menurut Tuhan status ni namun dingin on. Ate. Ale nata besok ni tabaya manguda. Ide kan. Jadi hasil tonggoraja itu kan. Jadi marlaku do di sinon godang laus duk ni roha si benda saut. Jadi hasil tonggoroi raja itu di borngini non di tiki non menurut Tuhan status ni namud dingin non. Molo ditolopi do ya sorma tua mopo. Alia molo dang ditolopi dang didok mopo. Oleh itu Rain naruh aku kucina te kata kuncin. Jadi hasil tonggoraja itu menurut Tuhan isudi. Imara naboi ditabai adong dabe mau dah. Adong dabe. Ya. Sampai sahabat. Oh ya. Di dalam sada keluarga. Oh. Adong do. Ya nak kona boruna sada. Ya. Borunaon nungawat kinopar. Sada anak sada bu. Marusungolu mah bapak no. Ya. Ahado idok di parusungolu no. Sarumatua. Manang sarimatua. Manang dia do. Atari do. Ya, moreate moreate mahuda. Jala jujuk dum masa di kita Batak dan itu. Nakipe ngau dokon. Beha pangiduan ni hasuhuton. Dan itu soalnya dokon nama udah nakin ngatakas yang jujur ngolu inon ngadijahaut dan itu. Iya, beha konsep ni hasuhuton. Apakah sari matua? Apakah sarmatua? Apakah sori matua? Arong nuangin istilahna sori matua. Bahasa sori matua lah patah sama dokon nama udah arong dope. Sorry matua, adong dope otik naik si sari honon na, dah gitu alana setabi hola boru dah gitu, ale sorry, ale beha konsep ni hasutonon, ini no ikat, molo konsep ni hasutonon nuanginon di padar di pasahat tu di tiki ulau tonggorajai ditolopi. Beha pada lupion ni hasil tonggorajai akaraja-raja ida no kita muda. Dan bui lapatan da doko on. Jadi sungguh dia keputusan ni tonggorajai. Tentu nuangin hasuhuton di napasahaton. Nasolot di rohana da kupang di pusu-pusuna di pasahat tu aka raja natinonggo. Itu sih doko tonggoraja dan itu. Nah, molo sungguh dia hasil keputusan ni tonggorajai. Ba ima diulahon, ya molo sari matua do, ya ima diulahon, molo sari matua do, ima diulahon, molo sar matua do,
diulahon sesuai dong hasil 5 bang udah. Dan itu dan ubi hita lau tu atau molo lau hita tu aturan ne oput tas jolo tubuh ya kan. Sonai persita itu kamu sonai persita naik kokolan bawa abang udah ku opu aleteya bedang ipangido semua kan sungguh ini pengalian di bata masa kita secara adat harus kita hukumin ya kan itu nuangin ya, jadi kan dangpui kita bangolo bisian wasuni di bata ida pengalian di bata marpangiduan silakan hude bata ale semua dia pengalian nah kan itu nuangin jadi mau songonau terus terang mau dokon dok beda honinon antara on nasongonon kalau sahur matua apakah dia hanya anak atau hanya buru itu sahur matua imam mau songonau ale kan berbeda-beda ale ima senau ale keputusan di Tonggorajai bagaimana idon nona manguda ate arong dobe manguda kebetulan adong ya aku ada harus iya soalnya cerita anak ngani arong buru nasada ada mau ko anak do buru siari iya dido kasutoni istrinya berhonon asa ulau sahur matua. Pada saat di Tonggorajai, dango dungat tubuh naon madulubi pangiduan naik. Jalan di sihung kapon songon nanyok ni kulai berdoa ya huau di nama rujunguluon buasa gabe di paturun gabe sari matua dak sahur matua. Agak betul dulu kan? Iya. Sementara semua nakingani dan ngai persitai mana? Iya. Agak beholani. Iya. Tapi itulah nyata. Iya. Nah ya halami semua ni, gabe kubai suku sonari, ya memang terkatut Tonggorajai. Alin ngawar pangidua suku nai kan? Dan molo itu lo biru matu nai. Ya biru matu bura ramano lobi. Iya. Molo suku ti siap. Di sombarti na songono na udah mulu songono udah alai dak kuboto asing-asing doa ke ragap au lebih condong doa au pangalian di bata kita syukuri dan itu artinya dang nata pagido se kosong ini alai ungai pangilian di bata artinya sudah itu kodrat yang diberikan Tuhan masa kita lawan ya jadi saya pikir au sendiri terus terang secara pribadi dan secara keimanan kurang berterima Daudisia menguda merdikan ape hata madokon dopak marmeme anak dopak marmeme buru ima mulusona udah alai itu kan nakiringannya tergantung keputusan nih Tonggorajai ale molo sugari audisi saya akan tegas mengatakan seperti itu ate karena kita kan manusia beragama udah menerima kodrat dari Tuhan Surabaya lota alima berbeda ateh dan nama dokon keputusan kiron menjadi pendapat umum tidak pendapat pribadi dah mulai teh mah inaro aku teh ale nah tapi semua nih biar pendapat ngomong udah itu tong terus ni roh harus sebentar sahut mau taring waktu guar do diudo nih tong do tuaka raja-raja mulai dulu gitu, udah berbeda. Kalau mulai sulit diturupi, nah, gimana sahut kan itu? Itu terutama tong masalah mulai dengan tubuh nado, nasi manulupi. Sebenarnya kita kan manggil itu akar. Itu tuh sebenarnya manggil kita. Dan gabe dengan tubuh, nagabe nagaberana. Gabe mah poting. Asuhu tuh udah manggil. Kan itu kan. Hasil itu manggil itu orang di bulan-bulan tulang. Doh rajanya doang sahuta. Itu yang menentukan. Mulai dok oleh nanau tidak jadi. Iya. Sebenarnya. Nah, pas ya udah anak kebetulan sebagai hula-hula pada saat ini. Ayo sahuro buasanya gue turun. Di Parujung. Iya. Apa? Gak turun. Jadi agak kontradiksi. Hula-hula mempertahankan sahur matua. Apa dengan tubuh nak kan gitu? Ada apa ini? Menurut tabir yang nuangin. Kalau penggabian, senang rumah tangga.
ulau dia sahur tua. Ayo. Biar pada mau udah. Baju. Mau udah. Baju. Yang bersama pada foto sih, karena punya hak bicara di situ tulang. Iya kan? Dengan tubuh. Nah tuh. Tulang sendiri berhak mengambil keputusan sesuai panggilan negara. Iya. Sudah kalau tulang apa ini? Iya. HP itu. Dia saya mengalihkan lasmi rohani mereka. Otoritas. Iya. Iya. Betul. Sini tadi dia potensi ini tulang. Bukan hanya asal tulang dipanggil. Dong asahuta. Jalan dong asahuta malu lobi. Iya. Bukan dong tubuh dong. Sebetulnya. Kok jadi dia yang menurunkan? Apa juluh ni? Pemerah kejadian ni. Ya itu. Last one. Ya oke. Mau lihat ya Mak? Adong deh. Sa naik buat kok. Asa anak nataringot nama opo itu nama muka bagas. Adong kaya lagi hutang rangi agak adong halaku berdebat masalah nama muka. Napa Pauli bagas? Isi nama muka di son. Ama domang na ina. Ya. Arong di sada luat ina do nama muka. Ya. Arong sada luat arong ama. Ya. Jadi arong kaitan na tu nama lawan naking ulau nama ngopoy. Ya. Mula nama muka do ina berarti non pengurus bangaro dipikir mangopoy tu ula-ula. Jadi mula manang disepakati memang mang na idod na nama sa diutay no song dita nga jelas nama muka itahi yama joton dalipong segala. Nama muka bagas adalah ima ama. Ama do nama muka huta. Ama do nama muka jeb. Makana gawe salubna gawe ulang mana berhak kita. Ada dong ada dua muse nama muka ina. Jadi tersono sana sabutullah song dia do. Nah sebenarnya tiga tanah juga lumayan parah. Jadi ombak dan jujur perdebatan dan nama dokodah ya yang manapun itu dia pengen sitong. Nah kipi kan ngoh batasi pada umumnya kalau kita di Samosir dot piga luat di luar ninon dan itu alia dong do sada luat terlebih sebahagian di daerah Tobahul Bungon dan itu nasongoni ada dasar nih pemikiran tidak sida ada gitu alana tiki dapat satu nulis sih hamidu perjolo pas satu nulis indah sida dan gitu laga merhiti tang yang nami do boleh membuka aja berarti rap dulu baru nami kan ini nungguin jadi cara penyelesaian di non ia ulau ni di hutan ise kan ini nungguin di hutan ise mau di hutan ini Samosir do denggam malu sata dan gitu semua dia nama sediulat nami raja nami alembo lo berisi tegang dope tersonor raja nami ali jauh-jauh hari do dari lobi dah ada orang so unang patotang di magajana inon dihindarkan itu dah gitu unang patotang di tiki siulau ni inon tiki di alapami borumuna nagabe permain nami adat nama sa di luar muna kanunga dihutok kami ala naung di bahatami doaka adat nahobar di hutan rajai asa bui di bawah kami baru ni rajai patah baparik nami ya si ulon lagi di parik nami pak raja nami adat nama asa di luar nami mak lai hutan ini tongalusna dan gitu ala nanti ki talak baru ni rajai non sudah ada nama asa di luar Indonesia kan nggak tahu hutan semua naik kita bom batu parita patibu parita ada gitu ya masa ada nih hula-hula ibu hutan tak ada tamat to mangihut ala nasi ulau di hutata itu toh udah kita ulah batanda terlalu dia merokok-rokok terlalu idealis mangi di situasi nama ada gitu toro berarti kita jalur akhirnya sama di dokun dia mengudaku aman Mikael lakin lawan sida tu seberang pulau asing duit seru nekone gitu mau tidak mau itu nama asal isi ikuti gitu
Haduan di luar tak macam-macam dah sida dah songinang. Hui ko dapat takas. Tikiro kami maro tamu. Ibagi do hamu do on dile kami do. Yan wangi di bok kami mak. Boru ni raja gawe parlemen nami. Ihutok kamu mak nama saya di luar nami. Ih do songoni do. Ai hata do maralo hata. Dah gitu. Tas songoni marai daro aku ate. Dang pola gudang. Mantap bino nate. Mulai ate mah dia muak kamanami. Ate lasmaro hatta. Marsanga batu hatta, marsanga puta Raja Sile Sabungan, marsanga mana kita parandio puta Raja Sile Sabungan solo turpuk namar hojaku silalahina bolak. Horas madita. Horas. Iya.